Yung marking. Asan? Put. Tapos ito, diamond. Diamond heart. Ayan. Na pinutol yung dulo. Ayan o. Ayan o. Heart diamond. Ayan brother o. Pare-pares o. Heart na pinutol ang dulo. Brother. Ayan o. Kita mo brother. Isa o. Heart na pinutol ang dulo. Ayan. Tapos ito. Sinadya. Malaki. Heart na pinutol ang dulo. Ayan. Kuha pa ako ng isa ha. Iyan mo brother. Diamond ulit. May coating heart. Kuha pa ako isa. Oh, ayan ulit brother. Pare-parehas. Yan o. Puso. Puso ulit brother. Ang bato halos pare-parehas, sinadya yan.